Khazani ndikolekisha ke ne. Amen. Enkosi Suda ne. Enkosi Suda. Cela ke ungakho mntu uzandikolekisha. Xa ndithi sukude ningathi hayi bo hayi hayi hayi. Andiphazami. Ngokwala mfundo yethu phaa kwesasethu isikolo. Enkosi Suda. Thank you. Thank you. Thank you. Enkosi, enkosi Suda. Nkosi mayibongwe. Amen. Yebethuna ubu asemahle. Ubu asemahle. Nanko tata, Ubu asemahle. nanko. Yho, ndithi intombazana. Ndijonga intombazana xa kuthiwa asemahle andiyazi andiza kodwa noko nawe umhlana shema hayi noko. Ndifuna ke ngoku ke nindincede mani. Nihlele ntoni phantsi Mathoba nawe Malamba? Ye Malamba. Malamba. Nihlele ntoni phantsi? Oh, uphethe isandla. Oh, hayi, uxolo mntanam, hlala phantsi. Jonga ke mntanam, ugqiba kwakho uthathe elo sana uzisapha koomama bakho abakhule ba. Noku usengumakotana wena, fanelanga uhlale nesana. Usengumakotana osemtsha mntanam. Ugqiba kwakho uthathe nabo mama ne, uzisapha koomama ba. Ya. Andimncedeni lo makotana mana bomama, ndijonge lo mama unobele. Ungamniki ndijonge ndozamthatha uba ngubani. Amen. Sinjalo. Sinjalo ke kule nkonzo kwalondokazi yadinga kwathanda abantu kwamluleki kwamsela umkonde qondisa baze betshona nomphuna kwaqala ngalaa ndawo. Adada aqandisa izibe ezibi ngangatshona liyaphumela. Kulo Simoni, kulo Andrea, kulo Philip. Sinjalo ke kule nkonzo madoda. Amen. Yole le nkonzo. Njengoba nibona kwenze nja, nantsi iArchbishop yale nkonzo. Umdumane ngundize ngulanga. Amen. Kubhala umtshelibe. Tata wethu tata Archbishop utata Madolo. Kokhele ibandla. Kokhele khokhele ibandla jikelele. UMzantsi Afrika wonke. Konke uzotshona apha eTshisana. Amen. Amen. Athi inkokheli yelibandla. Hallelujah. Athi Archbishop yethu uSukude. Sula yiwo uphola. Oh Sukude. Ah! Phuma phezu kolwandle madoda eFrestyle. Umhlaba wenjelo. Amen. Archbishop yelibandla. Ayi, Apho umgquba wenziwa ngomhlaba. Apho kuthiwa xa kulinywe zonke iinto zakhona ziyachanyeliswa ukuze zikhule. Amen. Archbishop yelibandla lwagodolwayo phezu kolwandle madoda kusukude lo sukude sumbona bengamdanga kusukude. Amen. Archbishop yelibandla naliqoqo elide madoda i-elder madoda heyi sifake elide lofosa amaveli siphantsi kweentaba zegrafo. Haleluya. Endele nkonzo madoda. Ah, amen. Hayi, kubuhlungu nje uba kukho la magqorho made thopha angekhoyo kulo bakho. Sinaye ubishop Nqamata. Amen. Hayi nyana. Sinaye uBishop Matanta. Inkokheli idonga ebelikunye notata uBishop uSindi. Utata uSindi lo walapha lo size ngaye ebengubishop kweli bandla. Amen. Ibiyibishop yeli bandla. Ebekhokela kweli bandla njengoba nimbona emhle nje. Oko wayemhle ke apho umntu angene kweli bandla uba nje. Amen. Khona ke indlovu enkulu nam. Amen. Hallelujah. Bayenkulu nawe. Amen. Ah, ake bishop yam ukumnana fika. Jama. Hey, nakuzinyama ndifuna uzizi manje jama jama. Nakuzizi madoda nathi bishop yelibandla leli. Phaa kulaa mhla usuka kulaa mhla waseRhawutini. Bebekunye notata uSindi lo. Yokhokela bonke phaa eRhawutini. Amen. Kaloku apha kukho iprovinsi ngeprovinsi apha, ebekulaa provinsi yaseRhawutini noJama lo. Utata uBishop uSindi. Amen. Uzele kutata uSindi bethuna unontsontshana wakhe mane ndiwabona engqila kakuhle senjeni. Thathe ye mana. Ento zonke ziyafana naye mane. Ye mana. Hey le ndoda itheni mana. Noko hayi. Sonke uyakubona nawe ntoni uyakubona la kobusana bakunye. Ziyafana into zabantu sheke ngathi zazawukhanyelwa. Amen. Siyabulela ke madoda. Ndiyanicela ke madoda ne. Ubetshayisa ngoku. Nguwe nawe ndithethe nale ndoda ubuye goduka. Amen. Khonza khonza. Ndikhonze eBethesda. Good. Khawukhwaza mani abantu bakuve yintoni na? Ndikhonze eBethesda. Good. Ya, ungabozifihla mani uthethele phantsi ngathi uyandibona nami ngathi ndinesibombo ndithela phezulu. Ukhonza phi? Ndikhonze eBethesda. Amen. Endoda ukhonza phi indoda? Wena uthini bantwana? Wena sibhathele ukhonza phi? Hayi ke, ake sithathe iculo mani, mani ithini iculo lalapha? Ukwam. Ah, ngowethu nje na uyafana sekhonza kuthi nje. Ngowethu nje na. Walapha nje na. Ebethina mos, uthina mos kumathi ngowethu ne. Yes man. Hayi bhuti. Hey hayi. Isonwabise kuthi ngubani apha kokunqaba ubiza? Ubani ukwazi ubiza umfazi ngegama? Novantu. Yena Vantu. Ngiyacela mani, ake sithatheni iculo elizikuleyo mani, endaba mani sonke ke siphakame ke sinikeni imbeko apha kubhishophu wethu madoda. UNkomo. Ungubani ejiko uNgubeni? Ngungubeni. Ngubeni. Ndiyasifuna mani esiduko sithi Ngubeni khani. Bangathi andiyazi futhi Ngubeni. Amen. Ndiyarhalela mani. Siphi? Oh, yiba yeke. Hey, uyayifundini? Alo ndikhela incwadi yasesikolweni mani. Hayi mani sawuke siphakamisa apha uNkome uNgobeni mani, uNtungwa. Sala kulandela madoda. Ah! Mhla zisuka Swazini tata. Alinga umzamo omhle. Uzamile. Amen. Ah, asosiduko ke sithi umzamo omhle uzamile. Qha ke sendimbonga kube bengubhishophu wam. Amen. Ndizamcela mani ke simhlonipheni. Inkosi yalapha kuthiwa ngubani bootata xa ikhathele? Ah, Dulekhepuza. Hayibo. Ah, Dulekhepuza. Ah, Dulekhepuza. Andihlabele iculo bantwana bam asemahle asondele mani. Azosifundela ngobomi bukatata uNkomo. Amen. Oh, In a loving and caring memory of Bishop Sindi. Ukuphuma kwelanga, ndinguThemba Simon Sindi. Ndazalwa ngonyaka ka-1960 ngenyanga yesibhozo ngu-8, ngomhla we-16 ngu-16. Ndazalelwa eMount Fletcher kwilali yaseChisana. Ndizalwa ngutata uElek Sindi nomama uElim Sidla bangasekhoyo. Sizalwa singabantwana abasibhozo ngu-8. Singoonyana ababini neentombi ezintandathu. Ndafunda kwisikolo saseChisani ndaze ndaya kuxilonga inyama eRhawutini, apho ndadibana nentombi yakwaNgcitshana endazimanya nayo ngeqhina lomtshato, nayo egama linguNovusumzi Sindi. Saze salizwa ngabantwana abalishumi, 10, oonyana abathandathu, 6, neentombi ezine, 4. Ukutshona kwelanga, ndiqalwe yingulo ngenyanga yesibini nguFebruwari kunyaka ka-2022, ndaze ndasutywa ke kukufa ngomhla wesithandathu ngu-6 kwinyanga yesithoba ngu-6 nyanga kaSeptemba kunyaka ka-2022. Ushiya ke ngemva unkosikazi wakhe nabantwana bakhe abalithoba noodade wabo abathandathu. Ah, lala ngoxolo Ngubeni. Mntungwa sala kulandela. Mhla sisuke eSwazini, Malinga, mzamo omhle uzamile. Kananjalo ugqatso ulufezile. Oh.